gen i kwona. Atye ki gen i kwona. Tye ki gen i kwona. Atye ki gen i kwona. Tye ki gen i kwona. Atye ki gen i kwona. Tye ki gen i kwona. Atye ki gen i kwona. Atye ki gen i kwona. Rwattena i nino matin-ni tye ki ngat acel keken ma kilwongo nyinge ni 2GB ma en kobedo eni tye i ngete kakany dok amito ajoli officially. Itye nining? Atye maber omera. Apwoyo tutwal. Itye smart amane. Omera wajote boga. Jal eni ni kit an dok pe atye ka niang tutwal kit style ne nen calo pit mo tye maber tutwal ki ka mo man omyero waniang munge. Omera Lubanga aye tye ka gwokowa. Ka ka ma watye iye dong mito Lubanga. Ka wan dano pe watwero. Kero wacito tumo. Kero tumo omera. Apwoyo tutwal. Tinni i nino ma tinni pol lok wane nyere keken ento ibingeye bene iye. So man ineno nying kobedo bino 2GB ngat moni koni waco ah ini man memory card flash disk kece ingo ni eni nyinge 2GB obedo anga kong? Ah obedo twal omera Lakwed TV wek ka akwong ki pwoyo tic ma itye tiyone maber me neno ni adada ni iyelle ki lutino paco ma gitye i industry pien acel waco ni ceng acel pe yabo dero onyo pe yabo baibul angeyo me onongo imito waco kit moni but lutino angeyo ni ca mogo nongo gitye neno maber ci pe dong waromo dok lakite moni care ya nyinga kilwongo ni producer 2GB 2GB pe memory card pe bene flash disk but tyen lokke ni double God's blessing. But pol kare dano kadi waco 2GB dano tye ki ryero ingeyo con memory card mukwongo kati matek loyo me capacity eno dong dit loyo en aye 2GB eh so dano dong tero 2GB calo eh dong ma dong tek nongo loyo ci dano bene tek ci gwok aye nongo dong con ca onongo atye ka cac moni ma onongo atek tutwal-li ento amito waco ki dano ni nyiya ni 2GB ni tyen lokke double God's blessing rom aroma ki omera legend labongo BSG labongo Ka waco ni Blessed Son of God, nongo dong dugo bor, en nongo keto BSG labongo. Meno ber tutwal. Ingeyo en jami kome ni ka wangeyo ca mukene konyowa i kit me neno ma megwa. Ingeyo ngat moni nongo cako cemo waco wu ya nyo dok kong kong nyinge nga moni ineno. Omiyo nino mo wabiyelo wi lawotwa mo acel kenyo en loka nyinge eni ma ocito tuco nyinge kikome dong gipyemo wa eni nyiko. Apwoyo tutwal. Man koni ngat mo obipenyo ni in calo in ni wangeyo ni kubidi eni in iwaco in itye producer. In bene lakucel in itye lawer. Kakare. Itimo aryo eni nining? Omera wek acak kong ki nyiya. Inge amito pwoyo luwer ma naka yang macon pien onongo gitute matek tutwal ma ka iwinyo nyinge itye ingeyo ni man lawer ma paco keket calo Jennifer Lawala keket calo gine Boss Mego Otim Jerry Okwera Jeff Korondo Itwero winyo BSG labongo in itwero winyo neno ni man latin ma ngo me paco but kunyo lutino tye ka dwanyo nyingi ma iromo tamo ni lawer mo me Nigeria en oa opit ka en so an nyinga kikome kilwongo ni Kilama Richard pien abedo lapwony so pol kare dano lwonga gimaro dong lwonga ni teacher teacher ento i cukul no onongo kilwonga ni uncle stick Eh, pol nying ma lutino onongo ngeyo dok maro loyo en aye ni Uncle Stick. Eh, pien eh, amako odoo meno me bworo to inge lutino lwoko odoo. Eh, ci pol kare amako odoo ca wai ineno eni ci dong iloko dong odoko nyinge ni Uncle Stick. Maber onongo ka, ka, ka dong ka dong omitte dong paka bene bungo dudgi ada. O latin mo manok ento pe me dare me weko latin me obed malwor. Yeah. Ingeyo Amaro kit ludito wa nene onongo gipwonyo kwede lutino. Ludito wa nene kadi pe ogoyo latin agoya but pwonyo latin ki cako lok malik. Eh, calo ka ibedo i wi panygi. Calo ki inyono otac. Bayo palagi. A kede kulu, bayo palagi. Kikelo carolok mogo malit. Wito dog yen. Wito dog yen-gi. Ki wai pe ki ludito bedo wa o pe ibedo i lak yen. Koni timo gin moni malit. Ento gilwongo ni kiro mac i kom ludito. Ineno we? Pe inyono otac kodi twol riri. Pe ilwi dyewor. Pe ilwi dyewor. Ento ludito tye ki yo ma gi controlling kwede lworo pa lutino. Gikelo gin ma kelo lik i cwiny latinna ma latin ngeyo ni giwaco pe ibedo i kin nyim. Pien ingeyo wan lutino ma neno con-ni iruko cuwal pe iruko cuwal me iye-ni ba iruko cuwal ci ma nongo odure kany dok nongo oyeco ci ka ibedo i kin nyim dong mogo nongo i ca mogo nongo iyokke ci dong pe pe dong ibedo pe itimo maber tutwal macalo latin dong. Mogo dong koko iwaco ngo adong iye ko ongece. Ludito pwonyo kelo gini malik ma latin nongo ni aa ki wai pe gibedo wi kidi nyim aa ki wai aa ko pe gibedo wi pany pe gibedo wi bul ka ibedo wi bul ingeyo gin ma ludito waco ludito ka ibedo wi bul inongo longo ento ni pe dong inongo mere longo ento mere ibalo bul aye pien ka ibedo wi bul del me kitero ki bul-li woto doko piny ci ka odoko piny dong bul pe koko aber ibalo bul-lu otac ka iri tini Twol rene tyene, ento gimito pe eket otac pien gibidok kwede kulu. Pe ineno we? So, amito pwoyo ludito kit neno gipwonyo kwede lutino. But kunyone, jamine dong olokke. Latin dong mogo ikwanyo odoo, latin dong mogo ibwono abicwali. Mogo dong latin dong o i level ma wai abimaki i police. In lanywal iye wai latinni bimaki i police. Pien dong kit yo me bwur macon-ni dong pe. Kit yo me bwur macon-ni dong pe, ma nene gibworo lutino. Dong ibworo latinni, abimaki, okelo iye abimaki i buc. Kong dong abitweyi bicito ibedo i buc. So ludito ma nyaka con-ni gitye ki diro ma gipwonyo kwede lutino, gipiyo gin malik i cwiny latin. Latin nongo lwor ba neno we. Be ki lok iwacca li eni, aneno ka maleng ni macalo in ni be kun anongo i kwed ma mega an aniang ni in dano ma dok be lawer gospel-li. Ngec ma megi i lok me tekwaro be dok tye. Lati boko lok wa li eni ni ingeyo maber be olo. Ingeyo, tekwaro obedo ka ma waa iye. Wa i Baibul bene tekwaro gitye me gilubo. So, calo tekwaro ma nen luditowa pwonyowa kwede-ni, kadi ilarre nyo pe ilarre, mitte ni omyero imedde ki lubone nyo imedde ki winyo. Pien konyo lutino mada i kaka mo. Wan mapol pe wanongo dong pwonye pien wanongo wang oo pe. Ka inen calo wang oo dong peke kwicikwici, wa i gang lyel dong gunyoni pe kiketo wang oo. Pe kiketo wang oo. Lyel kiyiko i cawa ni en dano tye ka kete en music dong cako koko ka kenyo dano dong myel pien ka imoko wang oo dano poto myel nongo dano omer ata dok nga dok o i mac dano dong tye myel mada iye ci oweko pwony mogo meno wan dong pe wanongo wang oo dong i gang wa bene dong peke ngat man dong bino ci lube rume bino ci lube rume lube rume dong ka dong ikato wa Anong dek ma adok kwede bec. So wakeng pwony mapol tutwal. Yes. Yeah. Uh, an awero wer lega, ento amito wacowu ni kit pwony ma nene wanongo i tekwaro pire tek tutwal. An amito ni ka onongo twere kiwek omedde pien weko lutino pe ngak tutwal kit lutino ngak kwede-ni. Uh, yes. Ber, ingeyo ah, gin ma amaro tutwal ene ni lok me tekwaro. Aya kobedo bene an calo ladit Ben, tutena ma tye mere matek tutwal ni omyero lok me tekwaro odugu bene dano ocak woro tekwaro pien ni ineno lakodi lok me woro tekwaro kwo-ni dano tye ka ngak madwong ata kinene ma in inongo jami ma tye ka timme nongo dong pe tye kakare. Aa kombeddi dong pi ngec ma pe tutwal i lok me tekwaro eni dong omiyo aa bulu pe woro lunyodo. Mukene muzee nongo tye ka lok wi muzee oyabo iri kodi iwinyo iwinyo muzee kong ibinongo wiya. Piny oballe dok epoyo wiya oweko i mwaka i mwaka alip aryo ki aparabic lawota mo ma owoto kwede okeng donyo me cito i cam i pati ki lok acel-li en pe ngeyo tekwaro. Ma obedo i kare mo ma Acholi Community i South Sudan gubedo ki yubgi i Nyakron Cultural Center. Wan dong winyo pien ki advert cam mat ma tye omwodo ma i mucom ki ngo ngo gini tye me nono donyo bene tye me nono ento donyo ni en tye ni omyero iwer wer me tekwaro lwo ineno now nyeri wan dong oo i gine i gate ki wek nyo dong ocak no. wer me tekwaro acel macalo nongo en tye iye wer bwola. An dong an ao ci awero ma lakwal camo lawi yat. Ci ayo man lwongo kikome ma nino kede ci an me cam. Omera omera ocako nginyo wiye pien an dong agamo nino kede me camo. Omera dong omito wer dong. Omera ocako ngwinyo wiye dong. Pe openye ni ka ewer ire. Donyo mito tye nono ya. Ento donyo ni in iwer ngo? Wer bwola, wer me tekwaro lwo. Wer nongo ongayo omera, an dong adonyo ci dong omera ca mo dong olime in dong yote boka mo dong idukke iduk kwede gang. En dong tiwiro kono. Dok dong dok gang. En pe lare. En ka dong kong iwaco ni ower wer pa Diamond ki acel mo we. Ee, in dong ibineno omera. Man nyuto ka maleng ni Lok me tekwaro kong waketo wunu iye cwinywa, pien gin eni pe waneno wajalo ajala.